Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье нубатдин телеотчёт лугьузвай тир виликдай, исятда гьа йисан нетижаяр кьун патал тухузвай передачайрин цикл давамарзава. Къенин чи суьгьбетчи райондин культурадин отделдин начальник Бабаханов Майрудин Бабаханович. Салам алейкум, гьуьрметлу райондин эгьлияр. Чи культурадикай рахайла, чи культурадин хилек райондин вад юридический статус авай идараяр акатзава. Сад лагьайди им Центр традиционной культуры народов России, 35 хуьрера авай филиаларни галаз, Центральный библиотечный система, Алкьвадар Гьасан эфендидин тӀварцӀихъ галай 28 филиал галаз хуьрера авай, аялрин музыкальный ва художественный школаяр и райондин краеведческий музей. Ибур чи культурадик акатзавай юридический статус авай идараяр я. Гьадалай гъейри чи районда культурадик акатзавай культурадин маса идараярни ава. Абур чи отделдик акатзавачтӀани, амма кӀвалахдин ада чна гьабурухъ галаз сих тахьаз кӀвалахзава. Чи хиве авай кьилин кӀвалах районда сад тир культурадин ихьтин политика, сиясат кьиле тухун я, гьам чи хиве авай кӀвалах я. Мадни чи райондин отделдин культурадин хиве ава райондин тарихдин ва культурадин яржар хуьн, памятники, объекты культуры, культурного наследия ва гьабурухъ гелкъуьн. Ва и гуьзчивилик чи ква сенеткарвилин чи халкьдин кӀвалахар арадал хкун ва гьабур вилик тухун. Культура санал рахайла, са бязибур фикирзава, и манияр кьуьлер я лагьана, амма культурадин има чӀехи ихьтин дерин мана авай, гегьенш мана авай думан я, термин я. Культурадихъ инсанди вичин гъилералди, вичин кьилелди, руьгьдалди арадал гъанвай вири шейэр, ибур культурадихъ, гьабуру культурадик акатзавай, гьабур культурада ахтармишзавай, культурадиз талукь затӀар я: чӀал хьун, ацукьун-къарагъун, чи халкьдин адетар, пек-партал, литература ва масабур, ибур вири культурадик акатзавай ихьтин кӀвалахар я. Чна чи кӀвалахда, гьелбетда, и гегьеншвилелди, и думандин, культурадин, и терминди, и абуруз виридаз фикир гузва ва гьа рекьяй чна кӀвалахни ийизва. Идахъ галаз сад хьиз, алатай йисуз гьихьтин агалкьунар хьана, гьихьтин кӀвалахар куьне тухвана, гьадакай лагьана кӀелда. Дугъриданни, алатай йис чи культура паталди кьетӀен йис хьана. Виликан пуд йисуз эгер чи кӀвалахдиз таъсир авунатӀа, и тӀугъвалдин гьалар хьун яз, 10 февралдилай гатӀунна исятдани давам жезва, специальная военная операция лугьузва, и Украинада кьиле физва. Гьана чи райондай гзаф инсанри, жегьилри иштиракзава. Гьана къуватда гьатнавай миллетбазвилин гьабурун къайдаяр терг авун патал абуру чпин пайни кутазва. Чна, гьелбетда, чи чкадал тухузвай кӀвалахда чна гьа и абурузни фикир гузва, и кардизни фикир гузва, чна фикир гана кӀанзава, гьикӀ гана кӀанзавайла, сад лагьайда, гьабурун СВО-да и абурун хизанрал чна кьил чӀугвазва, абур рикӀ-дуркӀун къачузва, абуруз жедай куьмекар гузва. Кьвед лагьайди, чна и кӀвалахдал, ихьтин кӀвалах азад, ихьтин вакансияр авайла, сифте нубатда гьабурун хизанрай инсанар кӀвалахдал кьабулзава, гьахьтин ине кьве кас чна ине и ада кьабулнава кӀвалахдал, кӀвалахдал таъминарзава. Ва и ийизвай, чна кьиле тухузвай и шадвилин ихьтин мярекатриз гьабурун кӀвалерай, хизандай аялриз гьабур чна желб ийизва, гьабурухъ галаз кӀвалах тухузва. Ва мадни заз лугьуз кӀанзава, чи культурадин работникри гьа анра иштиракзавай, специальный операцияда иштиракзавай абур паталди инсанриз и патай ракъурдай чи патай ихьтин шейэр кӀватӀзава чна, чи библиотечный системада кӀватӀна низ «Детям Донбасса книги» лагьана ктабар ракъурнава, исятда ингье чна инал кӀватӀна, гьабуруз и хъуьтӀуьз алукӀдай чими шейэр чи работникри кӀватӀна, гьабур чна гьанизни рекье твада. Алатай йисуз, гьелбетда, гьакӀ ятӀани чна ихьтин чи авайдай кӀвалахар чна авунва. Сад лагьайди, за ихьтин шаз фейи чӀехи мярекатрикай рахайтӀа, заз лугьуз кӀанзава, сад лагьайди, 10 лагьай юбилейный чӀаларин конференция кьиле тухвана чна чи районда, амма чи лезги районрин векилрин, абурун иштираквал аваз кьиле физвай тир алатай йисан юбилейдин и амма конференция, има саки иштирак авуна и ада мярекатда маса шегьерра, Махачкъалада, Москвада, Петербургда инсанри, онлайн къайдада, яни ихьтин адакай, интернетдикай, гьабурун мумкинвилерикай менфят къачуна. Ва и конференциядал эхирдай резолюция кьабулна, ва чна кьилиз акъудна кӀанзавай серенжемар гьана къалурна, гьабурал чна кӀвалахна. Кьвед лагьайди, заз и чӀехи мярекатрикай рахайла лугьуз кӀанзава, Яран сувар чи районда, чи лезги халкьди, им лап чӀехи халкьдин сувар яз вири девирда кьабулнавайди я, вири кьиле тухузвайди я. И йисузни чна и чи адан дворецдин вилик квай майдандал гуьгьуьллудаказ, лап гурлудаказ и сувар кьиле тухвана, гьакӀ и сувар кьиле тухвана неинки са чи и Кьасумхуьруьн анал центрдал, гьакӀ вири хуьрерани кьиле тухвана. Кьвед лагьайди, Гъалибвилин сувар чна гьар йисуз тухузвайди я, чи Афгъанвалай чӀехи гуьмбетдал кӀватӀ хьана, иштираквал ава вири идарайрин чи районда авай, вири школайрин аялар, вири халкьар кӀватӀ хьана, гуьгьуьллудаказ и суварни чна кьиле тухвана. Адет яз СтӀал Сулейманан поэзиядин сувар 18 лагьай майдиз гьар йисуз кьиле тухузвайди, им чна адан сувар яз, адан поэзиядин кьиле тухузва, гьакӀ чи райондал СтӀал Сулейманан тӀвар хьуниз килигна райондин югъни яз кьиле физвайди. Кстати, гьа югъ, гьам, гьа югъ 18 лагьай май музейрин югъни я. Гьа и сувар чна СтӀал Сулейманан музейдин вилик гьанал кьиле тухузвайди. Гьамни шад гьалара чи Кьиблепатан Дагъустандин, Махачкъаладай, Дербентдай мугьманар, гьабурун иштираквал аваз, гуьгьуьллудаказ, гурлудаказ кьиле тухвана. Ва 12 лагьай июндиз Россиядин гьукуматдин сувар югъ, и сувар чи ана районда кьиле тухвана, и сувариз чна авунвай тебрикар ва ихьтин манияр, и адакай, чи адан чӀаларал, и Россиядин халкьарин бязи чӀаларал лагьанвай манияр, ихьтинбур, гьабур онлайн къайдада авуна чна рекье туна Махачкъаладин чи Министерство культурадиз, ва гьана гьабур авунвай ихьтин роликда гьана аваз къалурна. 21 лагьай июндиз хажалатдин югъ я, им дяве башламиш хьайи, гьамни чна гьар йисуз тухузвайди я гьа гуьмбетдал, янал цуьквер эцигзава чна, гьабуруз руьгьдиз бахш яз чпин чанар гайи дяведа инсанар паталди. Ва гьанал ихтилатар ийизва, гьанал дяве чӀуру кар тирди, дяве чи халкьдиз гайи азиятрикай, абурукай чна, татугайвилерикай чна гьанал ихтилатар авуна, ну, куьтягьзава. Ва и Шарвили эпосдин сувар кьиле тухвана, лугьуз кӀанзава, има сифте чи вири районри иштиракиз Ахцегь тухузвай тир, и тӀугъвалдин гьалар себеб яз гьам Ахцегь тухун акъвазун хьана. Гьам чна эвер гана гьар районда вичи тухун патал, амма гьайиф хьи, им кьве йисуз и сувар кьилди са чи районди тухузвайди, маса районри тухузвач. И суварни ихьтин чна патарилайни манидар яз ахьтинбуруз эверна, хъсан гурлудаказ чи районда кьиле тухвана, идакай чӀехи ихьтин материалар республикадин Лезги газетдизни акъатна, и кӀвалахни хьана. Ва чи ана районда гьар йисуз кьиле тухузвайди я республикадин фестиваль Куьредин ярар лугьуз. ЦӀинин йисузни 26 лагьай октябрдиз и сувар чи районда чна кьиле тухвана, иштираквал авуна, лагьана кӀанда, чухсагъул чи Кьиблепатан Дагъустандин и лезги районра вири райондай векилри иштиракна, гурлудаказ и суварни кьиле фена. Гьар йисуз чна гьакӀа гьа и суварин рамкайра аваз тухузвайди гамарин выставкани. Яни чи халкьдин кьилин сеняткарвал тир гамар хуруни, гьабурун маса ихьтин гамариз талукь затӀар авуни, гьахьтин выставка тухузва, куьгьне абур авай, чешнеяр авай. Гьабурал чна вучиз тухузва лагьайла, чаз къалуриз кӀанзава чахъ гьахьтин сеняткарвилин гьахьтин ам хьайи, тежриба хьайиди, ва гьабур и кӀвалахдиз фикир гун паталди чи авай исятда агьваллу инсанри гьабур фикир гана, гьам мадни арадал хкана, вилик тухудайвал. Ам виликдай чи халкьдин виридалай чӀехи сеняткарвал тир. Дишегьлийри ийизвай тир кӀвалера. Гам храз, маса ихьтин храз тийижирбур, абур ихьтин са вуч ятӀани ихьтин алакь тийидай ахьтин инсанар яз гьисабзавай тир. Агьваллувилин кьилин шартӀ гам тир. КӀвале адаз лугьудай тир, ирид гам ава, вад гам ава, яни им агьваллу ихьтин кас я лугьузвай тир. Чи чиле ва цларал чи вири кӀвалера, тавханайра мугьманар кьабулзавай гамарал безетмишзавай тир. Ва фидай ихьтин рушар гана, аниз гъуьлуьз тухудайла мехъерар авуна, гамар гузвай тир. Гам гвай сусаз, ам гам гвай свас я лугьузвай дамахдалди. Яни исятда гьа кӀвалахар са тӀимил кьван ихьтин ам хьанва чи, куьгьне хьанва, арадай акъатзава. Ну, ятӀани гьабур арадал хкун, гьам авун, гьам чна чи ихьтин везифайрай гьисабзава. Ва гьакӀни чна лугьуз кӀан дидейрин югъ кьиле тухвана, игитрин югъ кьиле тухвана. Ва и чи планда авай, районди кьабулнавай ихьтин мярекатрин планда авай саки вири абур ихьтин кӀвалахар чна авуна. Гьадалай гъейри заз лугьуз кӀанзава, ибур чи чкадал хьанвай кӀвалахар я, амма чи работникри, культурадин работникри гьакӀа республикадин ва дуьньядин ихьтин фестивалра гьаран иштиракна. Кьилди къачуртӀа, Горцы лугьудай, Дагъвияр лугьудай, ихьтин вири дуьньядин фестиваль кьиле физвайди гьар йисуз Дагъустанда, цӀина гьам кьиле фена. Гьаник чи Амар Меликова ва Зухраб Магомедов иштиракна, абурукай дипломантар хьана, хтана. Гьана лугьуз кӀанзава, и республикадин абур физвайди неинки са чи районда. ГьакӀа инал алай къачун чи къунши районрани кьиле физвайди республикадин суварар, Шалбуздагъдин авазар лугьуз, Кьурагьрин авазар, ибур, Самурдин сес, ибур чи патарив гвай районра гьаран чи работникри иштиракна, гьабурузни Министерство культурыдин грамотаяр хьана. Мад заз лугьуз кӀанзава, и сеняткарвилин рекьяй чи, и сеняткарвилер машгъул чи музейдин директор Небиуллагь Керимханова алатай йисуз ругуд чӀехи выставкада республикадин иштиракнава, гьакӀа Москвадани иштиракна эхиримжи, ада декабрдин вацра. Гьадазни дипломантар хьана вири. Гьадаз ихьтин ам яз, гьадан кӀвалахдиз къимет гун яз, гьадаз и адан хъенчин шейэр алугарда, ихьтин ана Министерство туризмада пишкеш яз, гьадаз чӀехи ихьтин пични ганва, испикри ама, ихьтин ама, кередин абур гьазурун паталди. Яни и кӀвалахар кьиле физва, кӀвалахар тухузва, алатай йисузни пис йис хьанач, и адаз девирдиз килигайла, къенлай кьулухъни заз чиз чна мад ихьтин кӀвалахар давамарда. Мугьаммед Бабаханович, гьелбетда, ингье 2023 лагьай йис алукьнава, и йисузни квез чиз вилик еке ихьтин программаяр квайди я, гьабурукай куьрелди лагьайтӀа, дегишвилер жедай кӀвалахар авани, тахьайтӀа гьикӀ физва кӀвалах? Ну, и адаз гьар йис алукьдалди 25 лагьай декабрдалди чна туькӀуьрзавайди чи отделдин ихьтин план туькӀуьрзавайди я. Ахпа гьадан бинедаллаз и календарь ихьтин знаменательных дат, гьам райондин ам кьабулзавайди я, ихьтин календарь план кьабулзава, чна чи кӀвалах гьадал бинеламиш хьана, гьадалди кьиле тухузвайди я. ЦӀинин йисни гьелбетда ихьтин ам я, чӀехи мярекатар кьиле фидай ихьтин йис я. Ингье чун гьазур жезва исятда 21 лагьайдаз вири дуьньядин чӀаларин югъ конференциядиз гьазур жезва. Чна са шумуд уже оргкомитет гъвечӀи хьтин ихьтин тухванва. Чна гьанра рахадай инсанриз докладар ганва. Чна гьадан тема ам авунва чна гьадаз лезгинский литературный язык, становление и пути развития лагьана, ихьтин чӀехи гегьенш тема я, гьада рахадай инсанриз, алимриз, ихьтинбурузни иштиракдай чна ганва. ГьакӀа къачуртӀа мад гьа цӀийи адаз Яран сувар чна кьиле тухудайди я. Шарвилин сувар чидач исятда, цӀинин йисуз гьикӀ кьиле фидатӀа, районда кьиле фидани, тахьайтӀа Ахцегь кьиле фидани, гьадаз чна гьазурвилер аквазва. Ва и Гъалибвилин юкъуз гьазурвилер аквазва ва маса кӀвалахар. Заз мад са гаф лугьуз кӀанзава чи, ана цӀи, ана физвайди культура, адак кваз, проектдик кваз, программадик кваз, адан, Россиядин программадик кваз, гьана ихьтин хуьрерин культурадин идарайрин конкурс кьиле физвайди, чна гьаниз чи Центр традиционной культуры гьанин документар гьазурна, лучший дом культуры, дворец культуры лагьана, гьаниз чна ракъурна ва гьана чна иштиракзава. Чи планрик квецӀи анал и Герейхановский адан са пай ремонт авунвай тир, дворец культурыдин, за чиз, цӀи исятда чна документар абур ганва, амма куьтягьун патал, кьатӀурун патал капитальный ремонт авуна, гьанини ва и ЦӀийи Макьарин дворец культурыдин зданияр. Яни и кӀвалахар кьиле фейитӀа, за чиз, и цӀи алукьзавай йисни хъсандиз фида, и йисузни чӀехи ихьтин Етим Эминан юбилейдин йисни жезвайди цӀи, Шагь-Эмир Мурадован, чи халкьдин шаир. Ахпа маса-маса ихьтин абурун чӀехи инсанрин юбилеярни гьабур чна гьелбетда, чна кьиле тухуда, чна чалай алакьдай вири кӀвалахар ийида. Гьелбетда, инал и чна лагьана, вири кӀвалахар хъсанзава лагьайтӀа, ам дуьз жезвай туш, четин месэлаярни пара ава, четинвилерикай заз пуд четинвилин тӀварар кьаз кӀанзава. Мисал лагьайтӀа, чи культурадин и идараяр авай дараматар, ибур куьгьне дараматар я. Саки са и центрадал алай, и чкадал алай, адаз дворецдиз, гьадалай ам яз, тафаватлу я, гьам хкатайла, гьадалай гъейри, амайбур вири 50-60 лагьай йисара халкьдин гъилерал, чпин къуватралди эцигнавай куьгьне дараматар я, кирпичный абурукай, абур куьгьне хьанва, ана кӀвалахиз гьелбетда четин жезва, гзафбуруз документар авач. Ва ахпа ина мад са четинвал ава, материально-технический база лап зайифди я. Чаз са кӀвалахди куьмек гузва, виринра авай, и чӀехи хуьрера авай, гьа клубра кӀвалахзавай, абур чи, абур филиалра кӀвалахзавай инсанар, гьабур чеб ансамблрик кваз чпиз ахьтин алатар ава музыкадин, гьабур ишлемишиз, са гьалда кьил акъудзава. ТахьайтӀа материально-технический база лап зайифди я. Ва пуд лагьай ихьтин лап четин месэла, и культурадин рекьяй пешекарар лап тӀимил ава чахъ. Гьа рекьяй кӀелзавай инсанарни исятда чна ихьтин ам мониторинг тухванва, гьабурни кьили цӀаруз авач, кьили цӀаруз авач, гьа и кӀвалахарни авач. Чаз гила исятда фикирар ава, гьа маса районрай хьайитӀани гьахьтин пешекарар амукьна, желб авуна чаз, гьахьтин тежриба ава чна инал кьуьлеридай, ана туькӀуьрдайла са йисуз хканватӀа, 25 йисуз ана кӀвалахнавай, Лезгинка ансамблда кӀвалахнавай Идрисов лугьудай Кайтмазович хкана ина кӀвалахна, гила исятда гьахьтин ама адабур ийизва, кьуьлер ийизва, вердишарна. Гила чаз исятда желб ийиз кӀанзава чи кӀвалахдихъ и чи халкьдиз машгьур манидар Рустам Карибов, гьам чи аник кутуна, анал чаз са ам ава чаз народный ансамбль далдамчийрин. Чаз исятда Куьрелагьана фольклорный ам ава чаз ансамбль. Дишегьлийри язавайди исятда итимрин гьазурна, гьадазни гудайвал статус ихьтин народный халкьдин ам лагьана. Гьа ихьтин фикирар ава, за чиз, а фикирар чна вирида куьмекдалди, виридан куьмекдалди кӀвалахрин къуватар сад авуна, абур кьилиз акъатда. Мавлидин Бабаханович, гьелбетда, инал журналистдикай хьиз кӀвалахиз лап регьят я, куьне вири авайвал лагьана, ихьтин суал гудай чкада амач. Заз кӀанзавайди куь зегьметда квехъ агалкьунар хьана, квез гьа мумкинвилер хьана гьукумат патайни. Ва чухсагъул лугьуз къенин суьгьбетда. Сагърай, квезни чухсагъул, заз ихьтин мумкинвал гайи, и чна авур кӀвалахдикай куьруь суьгьбет ийида. Сагърай.